Amen. Ko le peke u whanga ngai whatapu tau pe kua whakat pe me polokalama ni ka talangata te au whaikitua ka atamo ke whahoko atu ai ki polokalama malanga ke tau polokalama pe a moe a piako ko e Global University ta nai waha pe a piako whakaristiani ko ni o po ukau ki ai i he pei area pe me loto San Francisco wau tani alatu kolo maturi ke hingoa ko matapuri ko koloa whangani o whiawhia ki taitari whiawhia tonga ko toa peo kumau whenga maari pe ke wakai mai ki he aonga kau maafoki a e ako hamea pe me he ako whakalau maari pe koe ako ki he toi tapu me whalafola atua o kumau whai pe me Radio City, California pe ulau e whenga maari anu whakata pe me whai ako tau taitalakai ke u iaha whenga maari ke u malanga e whalafola o tua pe ako kore ke u whakatapua pe ata mala eni pe ke ako atu ke talangate te au whai ki tua ke si kau whai whikau kau maa kutolu e kau whaiako pe peheke te kutolu e kau tau keipa me whalafola o tua kau maa tonga ko toa pe kore peke u whamalu atu he talamalu e whanua ke ata ke te au ke ure aki a mea mahu inga taha e tau mo wini e tau rea ke whalafola o tua amen whawhetai ke eki pe a tikai ke tau hoko atu ko whaami tau hangi o tua i halotu o tua mafi mo whamalo o whawhetai ke a Fiona he ko tua kou tohe o whalafola kai puri pe unga mea ke te koe mai ta ngata ko lo tu ke fa mai eiki malo hela mari mani ni ke fa tunga ke eiki fa vaka bi fola a ko ni i lo ngata ko mata he programa video ko de television ne ko programa internet ha Facebook ni mata ba mi ai ko lo tu ke ta ko kina fola ia te pe vaka to ai malo la mari fa mo a Fiona la ngi ho fa alo pele peta ko sisu ko eiki be ko fa mo i amen. Pe fia foki ke u whahaki i tā loto ka mata ake polokalama malanga e fiaf koe ni he kou tui. Koe me mahu inga ke te tau tolu ke tau whiilo ngaki huafa tau eko si siu kalaisi. Koe tupu pe foki am he tau tupu ako tau ki whanua i tonga. O tau lawe i ko tau peo ilo he whalafola o tuau tau ilo whilawe mo si su. Tau talamai whengai whihuela tohi. Ko hai e tau tamai, tau peheko tō peko o tua, kai tamai kai tui, tau peheko e pala hame. Ka wau me ka taimi o tau mo ui. O whia mau ke tau wau tonu ke sisu, ke tau mau e mo ui o hangeto pe. Me mo ui na kutupu haki foki, i he whihanga na mau tupu ai, po ke siasi na mau tupu ake, po moki whamiri, ko ngō mātua, whika tōrua he whanau, pe aku mau tupu haki ko iha, pe mau aru ma peki he lotu, whanau ke wholofola kau ke lau te whasapa te. Nā peheko toko taha lotu au ka nea, mai ki taimi. Unu atu i he halako o whai taritu e ke whai wako midnight ngai posa pa te whanau ai kano malanga e wholofola pa taha e malanga whai whikau koe ni. Koe au whai ang halako po pula ki anga hala, pe ka pau whatau taina ki motolo he alo ko tau taina moni. Tau tahi walu tolu e nau au ki mua tari eiko si sou kalasi ki hoko ko eiko mo whamu ui pe me iai hoki a honi. O ko whia ke tauki ki eiko si sou kalasi ka orewa kone hoko mai. Ia ki kawenga malanga, porque kawenga rea ko mena ke urea i he whiawhini o pe he. Whai ha me a he ku tai e taimi. Whai ha me a he ku tai e taimi. Pot whalafola te utuku e te pot whalafola koe ring. Ngau e pahe ua, vesi hono tolu fitu pe mohono tolu walu. Tohi koe ngau e kau postolo, i he vesi hono tolu fitu pe mohono tolu walu pēna whalea. Pe e nau whanongo e ni, nai mahuhu hono ulo to. Pena nau pehe ki a pita mhono toi o kau apostolo, a kau tangata me ka inga. Ko hae mea te mau whai. Pe toki pehe e pita ke tik nau tolu. Whatomala, pe mou taktaha paptaiso i huafa si su kalaisi. Whamore more ai ai anga hala, pa ke mou mau me whaki o lau maari maani ni. O tau tala noa i he aho koe ni, pe tau hako pe me toi koe ni koe rei kōtia ni, e toki tā luke, e tohi koe ni, e ngau e kau postolo, pe koe kamata anga e uroki siasi. Ngau anga koe uroki siasi, he whoko me e lau maari e. Pe a mou manatui kotoa pei, he tala noa koe i e wholofola, pe koe tau mua koe ne hoko me e ko sisu kalaisi koe hao ke whamu ui whainga takatawe na o ngai anga la. Ki mua hiri ene pe ki a toi tū, o se a whanga fulu pe na wau mai ke taimi o manaki ke haere hakai i he. Na unu mai ke mua ori weke, haere haka sisu ke langina ne tuko e whikau e tingau toro. O te mo alu mo whanonga ki Jerusalema ta tari loki o lunga.
Olha como malo que lá o mar mano ni. Fafone mo tol pate mo hoko ko ka fa moni. Kamata be Jerusalem, Samaria, Judea, wa kina ngata anga mama ni. Pe fai ko to ai ni ko apostolo pe hiki to ni ko lu teo tala mai. Nea o futoko ni ko na tatari loki o lunga ko to te o mo fulu. Pela no foi pe pele ma tala no va. Ua ko to hinga we. Pe ko hoko sia a ho pentecosi pe tahe o ngai ka to nga frasiu na formanatu ma pe Jerusalem he ta ko to pe na unu mai fuka kai to la me ngai fe tu ke ka nga api ko Jerusalem ma ko ha ko Jerusalem e fai ka to nga ko no pentecosi ito he tala no fro pe ko hoko sia a ho ko ka to nga ma formanatu ka to fuka kai to la Jerusalem pe na palani pe na foto to o toa te hua e ko lau marie i aho koe ni ko ngā to raka kai Jerusalem. Ko mama ta ko ka kai ko tala mai he tala no fulana na ha me loma. Mama ta hai fononga mai ha o ngai lau mai mama ola ha me ngai fonua na ka ispetia. Tem na ho ko mai lau marie ba lau re ngai ke na famu oni. Re ngai ke na fononga me fuka kai ko ni ata ka so sama ta mai ta alu ki fononga. Me kai ko ni na tau ilo ka kau ka lele ki na tolu. Ko ni kuna ulea ma ngati ngahi rea. Ai ni ko na tau tupu haki ai. Na lau whanongo ki ngahi rea ko ni ngahi matakali ki heke. Ngahi whanua ki heke ase lau e fulafula. Na ia kau arepea, ia kau keriki. Ia kau loma, ia kau ripea, ia kau firisia, pamfiria, isipite. Ngahi whanua ne taha. Tolu a pepe ta fitu asi fola heni na nau iai na fola ke kena na unu mai tau whanongo. He nau whanongo e pe nau pehe. I kai o nau konai hawaine. Mahu huwa nau loto pe nau tikeke mahu nau whanongo i kai o nau konai hawaine. Pe rewa he tala noa fola. Na tuha ke rewa pita pe mweni he toko hongo fulu maa toko taha. Pe nau tala noa pe nau leo malo i aki. A sisu kalai si o tala ke te ngau tolu. Malanga me, o kamata pe me e hoko mai o kai koe, kai ke hange ko mo mahalo mau kona i hawa ini ka koe ni na rea ke palofita ko sio eri. Nai awa mui te hua i ko kulau maari e ki he ka kai ko toa pe. Whehui koe, taimina osea malanga koe ni, pa whehui mahu hua nau lo toi fuka kai to o lai koe ni. He nau whanongo ke mea whakaofo kua hoko. Koe kau ka lere i roto whare, a kua nau rea ake ngahi rea, koe ngai whanua taki taha na nau tupa ke nau whanongo, o nau whamalo ia no tua mahi. Pe koe nau whihui, koe ame te mau whai. Rea a pita e ako ia, mou whakatomala, pe mou taki taha papitaiso, i he huafa koe o sisuka lai si, wha more ai ho muanga hala, pake mou mao me malo i o lau maari maari. Kawe ngā ka whai hame a he ku tai e taimi. Nai ha motua whai whikau ka miwa waku. Nai ne hanga whuatu e kawe inga koe ni ke ne ngāwe kai pa mono sia si. Rata koe ni ne whuatu e kawe inga pe ne ngāwe matiaki mo sia si. Whetu ko toa pe ne iai ne whakari ahari ke sia si ngāwe malo. Koe ngā ku tai e taimi. Na tau tolo koe tau tupaki to gato whanonga ngai sia tua pente ko si. Nau malanga aki pa nau hiwa. O ku toi si e taimi. Na nau hiwa koe soon and very soon. Hiwa koe pa kau whanonga he nau malanga kau pente ko si. O ku tai e taimi ke toi whoki mai. O sa te ngahi tā, ua umei te tau wāwhe. O te gai peke hoko mea si so. Koe harewa lau ai wholofola. Toi koe aua pitawa he tolu vesa no hiwa. Kai whatua tuai e eiki, ke ene tā o whahange, koe lau e nihu tua tuai. Kau whina ngalo ki oua na auha taha, ka ke tau hako toa be, ke stepu e whatomana. Ka inga koe mea ko whaami he whiwhini ke tala noa ki ai, koe mahu huku a lota whuka kai koe ni, pe nau whehui, koe hame te whai, nolotonga ko ke mau e mohi. Ko whaami te tau tala noa hanga tonu ke te tau tolu e ka inga, ke whuatu a laumarie, ke siasi o eiki ko sisu kalaisi. Pe kono whaarea tahaka oi mahino te koe o whanonga rea ti o, ka paurewa ko ke whiri a lotu. Koe mea ia ke te koe ke alu whakataha pe mui he toinga ho mui koe ni.
pau ke whapa paui o ke kau ke sias o whaama siso ke mui ki ai. Pai ke utala noa ke kau ke sias Pentekosi, kai ke utala noa ke kau ke fulei polo a sias, o ko utala noa ke hoko mai a siso kalais ke langa hono pure angai mamani ke tohaki mai kakai ke ave ki na tolu ke pure anga o langi. Fefe tai mina urunu ma siso bane a mai koe ke whare tangata kolo ia koe ko sakias. Tai mina hua siso bane o mai sakias ki loto. Tai mina vete e sakias e nianga halata ane sakias i long hamea ko tō pena mau ia kākā. Te utotongi a riunga wha vete nianga hala. Tāne sakias e siso. Sakiasi hoko wha mo ui ki o wharea hone. E whao e whoha tangata ki kumi mo wha mo ui aia ko more. Whai hame a hau ko tai e taimi. Mea ne lawe kei, a kau tangata koe ni lolo tonga e nau mahuhu e nau loto he malanga koe nipa nau talange. Hai mea te mau whai. Hai mea te mau whai. Talange pita, whakato mala, pa mouta kapa taiso, i he lau maari maanoni. E kainga, koe kau ke siasa e ki, o ku pau ke tau whakato mala. Ula ki tau hau whanongo ke wholofola taimi na u tānoa ni nai taimi na ku hau e tare e ko si siukalai si na ku hau tangoto whanongo ke no malanga e wholofola. Ramai wholofola ke te tau tolu, ma hama fulu vesa no tāwhitu. O hau e tau tui ko tau whanongo mo whanongo ke wholofola atua. Whatonga e mahu ingo hau whanongo ke wholofola atua. He hau mea hau tui. He tui ko ho nau loto pa nau kaila, a mea te mau whai. Tarangi whatonga. O stepu uluaki kia te koe o whatomala. O kai ko stepu uluaki ki hoko ke karistiane, ko unu haki ki kau ke whamiri karistiane. O kai ko stepu uluaki ki hoko ke karistiane, ko pehena ku tupu hake au e whare, ko e honga mātua ko whaiwhikau, ka te hoko ke karistiane. O karistiane e pau ke whatongai, o ko ke whatomala. Whatomala me haa, pe ki u whaianga haa. Pai ki koe haa, pai ki u tāmate. Manat ke fuafua malanga sisu. Hiri hono ai ahi e sisu he toa wha he te evoloko ne ulaki malanga. Matiu, vai whaapaka vesha no tāwhitu. Pea fua malanga sisu, mau whaato mala, he oku wofi, ai puranga o langi. Taimina e hoko mai e whakamelo si sukalai siko, Sone Baptaiso. Ma tiu hai tolu para vesa no wā. Re a Sone Baptaiso, pene fuafua malanga a Sone Baptaiso o kalanga, mau whato mala, he wofia puri anga o langi, tau me wha, mo ki taua e kāinga tonga ke ta mui whato mala. Me whato mala koe whatoki, a ngahi mala ko toa bebu tau fōma ia e tau. Rak ha whato malato i sene si, tala mai nai ha whato malato i sene si, sene si wahe o no, o vesko ha no, mai ki hatu onga, ko whato mala o tuahe ne ngahi tangata, ke funga mamani ko ni tupu ia, me lahi na whaiang hala. Nea ki ha taimi ko hoko mai, ai ngahi fuha tohi wholofula ngai fuha o tua, pene ha o nofo pa mo whahinga tangata, pea a hoko mai e whanau e fukakai, kakai ha wholofula ngai fukakai e muaki kua ngā, fukakai la lahi fukau saia niti. Ana kai palani pena whotutu he otua ke hoko. Ha mea pehe ke whahinga tangata pena e. Ho hawa e si hawa pena tutu oni rewa ke whaau ha whahinga tangata. Me whato mara koe ta whoki au pito. Ta whoki a si hawa mene ngāhui e tangata pena whakato mara koe hinga koe ne ngāhui hoko mai e fu vai koe ni koe ne whaau haka mamani. Me toko whiana e hao. Noa pe pea moho no whamiri. No ape mo hoa fa na to tolu mo na ngahi wa toko wa na ha mo fu a ake na fonu he fanga monu manu he kalasi ke ha he lau ko e fola ko tai pe a fa to mala ko uhinga to tonu e fa to mala ko ta foki o se o tuaia me mena ne ngahi ko fehi ai fa hinga tanga ne ngahi ko le fa amo ke fa au ki na to fe ki tawa ta ka ke shashe o tua. Kau ke siasi o tō pau ke ta whakato mala.
Whakato malako ta whoki, whakau furi, whehia me he mea kotoa pena ke whoma i mua tai tau me mui, mo e whinangalo o tua ta whehia.